Tere tulemast õnnelikuse podcast Tali Karatiga algab taas. Mina olen nagu arvata võib Tali ja tervitan siit ilusast ägedast Avangu keskusest, kes on siis või mis on siis praegu minu mõned korrad minu podcastide salvestuse paigaks sponsorina nii tervitused ja tänud Avangu keskusele. Ametlik nimi siis Avang Coachingu keskus siin Telliskivi loomelinnakus uus värske tutikas maja ja väga soovitan seda kohta ja julgustan kõigil vaatama kodulehte, kes siis otsivad ilusat ruumi mõne umbes kuni 30 inimese siis suuruse seltskonna jaoks või siis üks ühele ruume, et siis inimestega tegeleda või mis iganes sa siin üks ühele tahad teha. Ja siin on ka tegelikult co-working space, ehk siis avatud kontor, mis tegelikult vist on täis hetkel, aga kui sul on huvi, siis ma kujutan ette, et saad ennast sinna kirja panna ja et kui peaks koht vabanema, siis sa saad infost esimesena teada. Igal juhul aitäh Avangule! Avang Coachingu keskusele ja tervitused Kaisile, huup-huup! Minu tänane saatekülaline on Kalina. Mina ei suuda Kalina perekonna nime välja hääldada. Igal juhul kõik teavadki teda minu seltskonnas, minu ringkonnas inimesed teavadki Kalinat kui Kalinana. Kalina on transpersonaalne nõustaja. Ta on... Oota, ma tõub kõik meelda transpersonaalne tõuste. Ta on hypnoterapeut, ta on ESP praktik ja ta on ka saatuse maatriksi praktik. Ja kõige sellest lähemalt, et mis asjad need on ja eelkõige mina olen väga huvitatud tutvustamaks teile seda saatuse maatriksit, sellepärast, et minu viimase aasta... Võibolla isegi viimase poole aasta, ütleme siis niimoodi, väga suur murrang, muutus ja just kui nagu, ma ei tea, koju tulek algas sellest, kui, et ongi, et see oli nagu eeltöö, eelmine saade oli on ju Maarja Lainestega, kellega oli see eeltöö juba paar kuud kestnud, seda siukest EFT koputamisteraapia kaudu. Umbes kuu aega tegelikult ma jõudsingi Maarjaga tööd teha selleks hetkeks ja siis ma tegin, avastasin Kalina ja siis ma tegin Kalinaga seansi ja pärast seda seansi tegin kohe tegelikult otsa Maarjaga samal päeval seansi veel ja siis ma läksin põhimõtteliselt 7 päevaks täiesti offline'i üksinda nagu vaikusesse põhimõtteliselt sinna Sokotra saarele ja sellest hetkes kõik, et ongi see sinuga Kalina see... lugemine, siis Maarjaga see seantsin otsa, mis kinnistas seda kõike ja siis veel see Sokotra vaikuse reis, mis kõik nagu võimaldas nagu ankurdada seda energiat, seda info välja laiemas mõttes kõike nagu isendasse, sest seal ma hästi palju mediteerisin ja olin isendaga, et see pani väga tugevalt asja, et see hetk, see oktoobri lõpp on asjad nagu väga tugevalt muutusesse minu elus, minu maailmas. Ja seda võrd rohkem olen ma kuidagi elevuses, tänulikuses ja kuidagi suuka nagu põnevuses siin tervitada enda saates. Tere, Kalina! Suured tänud, et sa kutsusid. Ma tahaks veel kord ära markida, kui võimas on su energia, kui sa räägid, lihtsalt kõik liigub minu sees. Et siirad suurad tänud selle kutse eest. Aitäh, et sa tulid selle nii-öelda kaasa kõigega, sest et ma väga soovitan vaadata seda Instagrami minipodcasti, mis me tegime seal Helsingi lennujaamas. Kõige orgastilisem minipodcast, mis mul on olnud üldse mingi otseintervjuga intervju. Väga palju need energiat läksid liikuma. Mis asi see on, mis neid energiat seal liigutab? Mis see saatuse maatriks on, mida sa teed ja loed? Saatuse maatriks on numeroloogiline lähenemine, meetod, mis on loodud siis ukrainlase poolt, Natalja Ladini poolt. Ta on mitte karmiline, ta on karmaline tervendaja ja see meetod tuli talle unes. Ja see meetod räägibki sellest, et meis kõigis on erinevad sagedused, erinevad energiad.
ja kui sa vaatad oma siis numbreid, eks ju, ja kui me hakkame nendest rääkima, siis me tegelikult aktiveerime neid sinus. Ja kuna sa teed väga palju tööd iseendega, siis sa tunnetad seda otse koheselt, kuidas see hakkab mõjuma. Natuke juba kardan praegu, et meie ees olevat vestlust. Ei pea midagi kartma. Aga ja seda ma täiega tundsin, et ongi, kui sa rääkis. Ja vaata, tihti peale arvatakse, et igasugused aktivatsioonid ja muutused asjad peavad tulema nagu hästi sügavalt, mingite sügavate suurte rituaalide, tseremooniad, suure mingi vaeva, raskuse, pisarate, nutu, ahastuse ja ma ei tea, kõige muuga. Ja. Aga tegelikult see võib olla ka see, et ongi, et sa räägid mingil teemal, ja siis see juba lihtsalt sellest rääkimine aktiveerib minu sees need energiad on ju. Ja tegelikult me oleme ju kõik, me koosneme ju kõik energiatest. No me oleme kõik energia, eks? Mm-hmm. See on füüsika seadus. Ma ei pea siin mitte midagi nagu välja mõtlema. Ja kui te ise ka tulete sellega kaasa, kui te olete avatud, siis tegelikult hakkabki see kõik liikuma teis. Mm-hmm. Ja see on väga tore, et sa ka tegelikult selle praegu välja tõid, sest väga paljud ka ju tulevad niimoodi konsultatsiooni ja siis nad ootavad just kui mingi nagu võlu tabletti või võlu pilli, et ma räägin neile ära, okei, ma räägin ära, aga on ka oluline, et inimene hakkaks seda kogema, ta hakkaks seda elama, ta hakkaks tunnetama, ta hakkaks veel rohkem nagu ühendus looma nende energiatega. Ja näiteks sinu puhul, eks ju, kui ma vaatan... Okay, ma näitan, oota, sorry korras, ma ei tea, kas seda on siit näha, aga et igal juhul ma saan aru, et see saatusmaatriks ongi see, et on nagu, mis ta on, nagu heksagramme. Heksagramm. Kõige kohti mulle, et ma tean, sellest asja, heksagramm on see. Ja siin on nagu ringid ja ruudud ja kolmnurgad ja, mm-hmm. ja nooled ja värvilised ja numbrid ja eks siis, et on selline nagu numbreid ja visuaale täis süsteem ja nüüd on siis see, et mida siis nüüd välja lugeda või et mis see siis minu kohta nüüd siis ütleb on ju. Ja siis see ongi see nii-öelda süsteem, et iga number ma saan aru teatud kohas ütleb midagi on ju. Ja, absoluutselt mm-hmm. õigesti. Näiteks sinu keskus, eks ju, mis on selline nagu power iga inimese puhul, ongi selline rahulolupunkt. Ja see on ka see koht, kuidas sa avaldad ennast ühiskonnas, kuidas sa näitad ennast. Ja sul on seal see väga võimas 11. energia, eks ju nende kohta ma ütlengi, need on inimesed, kes on need elektrijaamad, kes toovad muutusi teiste inimeste eludesse. Mm. Nad on tulnud siia, et avama teiste inimeste potentsiaali. Ja oluline aspekt on ka see, et nad tunnetavad ühendust selle energiaga ja nad ise ka teevad väga palju selleks, et avada enda potentsiaal. Sinu puhul see on väga hea näide, sest tegelikult sa ju elad seda. Ja ma tean, et human designi järgi sa oled ka vist generaator, eks ju? Ma manifestor. Sa oled manifestor, jah. Mm-hmm. Manifestor, kes tegelikult manifesteerib. Mm-hmm. Aga vaata, 11. energia sul ongi sul põhimõtteliselt just kui see kanal, eks ju? Suur kanal, energiat täis mm-hmm. ja see kogu aeg töötab. Ja see tegelikult kogu aeg pushib ka siin, nii, lähme teeme seda, vaatame seda, teeme rohkem. Ma tahan seda arengut, ma tahan liikumist, ma tahan mitu projekti korraga, ma tahan reisida, ma tahan seda. See on nii loomulik. Mm-hmm. Ja see ongi osa sinust. Ja, mm-hmm. ja kui ma näiteks praegu räägin, sa ise ka võibolla tajud natuke, et see energia juba hakkab liikuma. Mm-hmm. Et see ongi selline nagu suur, see hiidlaine, eks ju tegelikult. Mm-hmm. See 11. energia ongi selline. Ja see, inimesed, kellel on see 11. energia, te ei pea ennast pisendama. Te ei pea ennast kuidagi mugavdama. Ja sest, et see on olnud nagu terve elu kõige loomulikum, et mul ongi 100 projekti korraga käsil ja see mm-hmm. nagu, miks mul ei võiks olla või miks ei peaks. Aga samal ajal ühiskond ütleb, et hei, et ikkagi fookus peab olema ühes kohas ja ikkagi keskendume ühele või maks kahele asjale, et siis mm-hmm. see toob tulemust, et ikka need, kellel on nagu, ma ei tea, õunad liiga paljudes korvides, siis ükski korvi ei ole täis ikkagi ja eks siis nagu, täiega on see oht hakata pisendama või teha valeks seda, et on liiga palju, just kui liiga palju asju korraga käsil. Aga sinu puhul ja üldse inimestel, kellel on see 11. energia seal keskel, see räägib ka sellest, et te olete just kui sellised eeskujud ka teistele. Mida see tähendab? Et sa teed palju, sa naudid seda, mida sa teed. Mm-hmm. Ja sa tegelikult tood väga palju head ühiskonnale. Sest neid asju, mida teeb 11. energia tegelikult, nad on kõik suunatud sellele, et luua midagi head ja väga positiivsed. Mm. Ja see suur energia, seda peabki läbi loomingu
või läbi nagu projektide peab kogu aeg midagi tooma, midagi peab materialiseeruma sellest. Mm-hmm. Ja see on väga äge. Okei, kõlab nagu mina. Näiteks kui ma tulen siia, eks ju, see on selline ühest küljest nagu visiitkaart, teisest küljest on ka see selline sinu ressurss. See energia räägib sellest, et ideed, impulsid, ma tahan luua. See energia on just kui nagu looja sagedus. Ja kui see on täielikult aktiveeritud, siis inimene ei kahtle. Ta saabki aru, okei, mina olen oma elulooja, mina olen oma reaalsuse looja, mina võtan vastutuse täielikult. Ja mina ei lähe sinna ohvri rollis tagasi, ma ei taha sinna, ma tahan seda elu luua. Ja need selle energiaga inimesed on ka need tegelikult, kes näitavad eeskuju. Nad ongi sellised, kes muravad mustreid. Nad tulidki siia näitama teistel, kuulge, võib teistpidi. Täiega nagu võib lihtsalt olla igapäev tänulik selle eest, et mul on nagu kõik hästi, ma ei tea, päike paistab, ma istun ägedes kohas, mul on võib-olla mõnus seltsikaaslane, eks ju, või ma joon oma teed, või ma ei tea, et mul on vesi, et noh, mul on toit olemas, et noh, kõik sellised pisi asjad. Ja number üks on muidugi ka liider. Ta tuli siia võtma vastutust ja ta tuli siia ka juhtima. Ja impulsid, ideed, uued projektid, sellised väga ebatavalised võivad olla. Eks see ongi kogu aeg pidev avardumine. Ja see kõlab jälle nagu mina. Ma olen väga spontaanne ja väga... väga nagu mind igasugused... mingid raamid või kastis olek või nagu raamid või sellised, et peab tegema või et ühiskond ütleb, et nii peab tegema. Siis see on minu jaoks nagu kõige suurem trigger koht, et nagu hei, ma ei ole üks paljudest, ma ei ole tult siia selleks, et sõna kuulata. Ja juba noorena ikkagi juba väga lapsena ma ikkagi tegin asju oma moodi ja ongi just nimelt näitasin, et mis moodi saab. Et mis moodi saab riides käia, mis moodi saab, et kuidas üks, ma mäletan, 5-aastasena ma olin ühe väga suure hobusega jalutasin keset mingit laata ringi, no, kõik vaatasid, kuidas nii saab, no, ma mingit tähega saab, ja sain igast asju mingit, mida ma pähe võtsin, seda ma sain ja sama hästi palju avardasin seda, et ma ei tea, kuidas mingites suhetes saab olla ja kuidas saab suhetest välja tulla, kui kiirelt võib midagi teha, kui kiirelt ei tohi midagi teha, mis moodi, noh, ma ei tea, kas või meil oli täielik lockdown korona osas ja mina võtsin 10 naist ja läksin Sansibarile nendega, nagu selle aegu kogu maailm oli lukus, on ju. Või et noh, mingid suksed, nüüd kui olisin oma parima sõbrannaga kokku, kõigil on nagu error, vaata, et oota, mis moodi, et sa oled nagu 35-aastane ja et nii ju ei tehta, et ala mingi 20-aselt võid sõbrannaga koos elada. See on mingi, et nagu watch me, nagu täiega, nagu miks ma ei või elada, et kui mul on praegu siuke periood, kus mina on vallaline, tema on vallaline, nagu me mõlema elukvaliteet nii palju tõusis, sest me mõlemad vajasime, tahtsime kolida ja koos elades me saime endale palju ägedama koha nagu võimaldada. Siis ma mingi, et miks ma ei võiks ja miks me ei võiks elada kogukonnas ja igal juhul, et see nagu kõlab nagu mina see nii-öelda uute ideede näitaja. Ja kui ma tulen näiteks sinu talentide juurde, eks ju, siis noh, kui ma vaatan su pealkirja Instagramis, eks ju, õnnekoolite, no see on see puhas, see talent, mida tegelikult me peamegi. Sina, eks ju, pead selles elus aktiveerima, kogema seda elama, sest kümnes energia räägib õnnest, ta räägib saatusest, ta räägib avardumisest, ta räägib tohutud potentsiaalist, ta räägib sellest, et kuulge, et võib teistmoodi, et kõik on võimalik. Et ma ärkan üles hommikul ja ma mõtlen, ma ei tea, noh, kui on lockdown, siis ma võtan kõik need 10 naist, eks ju, ma lähen Sansibari, ma teen midagi teistmoodi, kes paneb mulle siin piirangud ette, mitte keegi ei pane, sest jällegi, kui 10 energia võtab selle vastutuse ja elabki seda oma elu nii nagu ta tahab, nii nagu talle meeldib ja ta näitab tegelikult ka teistele, kuulge, võib teistmoodi, ei ole niimoodi, et päevad on neid ainult hallid, eks ju, ma pean ainult mõtlema selle peale, et kuidas ma saan selle raha, eks ju, või ma pean oma lapsed seal koolist ära võtma. Ma ei tee praegu seda kõike valeks, eks ju,
aga ma lihtsalt räägin ka sellest, et võib ka teistmoodi tegelikult. Võib mõelda sellest, et ma lähen oma ägedat tööd tegema, mulle meeldib minu töö, eks ju. Ma pärast võtan oma lapsed koolist ära, me lähme näiteks koos midagi tegema või me lähme koos tantsima või joonistama. Mm. Et see on mõtlemine ja sinu nagu superpower ongi see, et sa tegelikult muudad inimeste saatuseid sellega, et sa õpetadki neid, et palun mõelge laiemalt. Mm. Palun nähke seda, mida teil on. Näiteks seda päikest, seda ruumi, neid inimesi, neid võimalusi, oma mõtteid. Palun jälgige oma mõtteid, eks ju? Mm. Manifesteerige, olge tänulikud. See on see puhas kümnes energia. Kui ma liidan üldse sinu need talendi osad kokku, ongi sellest, et tegelikult just kui nagu kogu maailm on meile avatud, et kõik on võimalik. Mm. Ja samamoodi, et sa loodki struktuuri, sa lood oma süsteemi. Sa pead aru saama, kui võimsad numbrid sul on, kui palju potentsiaali sul on isegi veel. Sul on nagu pidev võimalus kasvada. Sinu puhul sinu numbritega sa nagu kasvad ja arenad kogu aeg veel rohkem. Sest praegu tegelikult ma usun, et noh, see läheb niimoodi. Ja ma olen taga tunne. Ja. Kui ma liigun, võtan niimoodi kiiresti, eks ju. Kui ma liigun näiteks sinu seksuaalsuse juurde. Eks ju, ja seal on see tugev, see kolmas energia, eks ju, see keisrinna, see naiselikus. Need naised, kes ongi sellised magnetid, kui nad tahavad midagi, siis nad saavutavadki selle, et nad tõmbavad seda väga hästi endale ligi. Ja sina ka oledki selles mõttes selline eeskuju ka teistele, et kuulge, et mina naisena, milline ma olen, mis mulle meeldib, mida ma tahan. Ja ma ei pea jällegi sobituma kuskile raamidesse, et ma pean olema see klassikaline, eks ju selline võibolla, ma ei tea, niimoodi nagu kuulan kõik ära ja nõustun kõigega. Ei, äkki ma olengi selline tuli või ma olengi, ma ei tea, selline nagu tsunami, mis nagu võtabki nagu rabatuks. Aga see kolmanda energia, see põhipoint ongi selline, et laine lubab nagu kõigel tulla enda ellu, mida ta tahab. Ta võtab selle kõik vastu. Mm. Ta on selleks valmis. Ja muidugi sinu väljas ka nagu see energia väga tugevalt ka aktiveerub teistel. See, kuidas see kolmas energia, kui ta on nagu täidetud, kui ta on voolamises, kui ta nagu särab, siis mis ta teebki? Tegelikult ta aktiveeribki teisi inimesi. Mm. See on nii huvitav, et kõik räägivadki sellest, et jaa, ma pean seal midagi hullud kuskil, ma ei tea, võibolla tegema. Aga tegelikult isegi niimoodi, et me vestleme. Juba nagu asjad, protsessid juba hakkavad liikuma. Mm-hmm. Täiega on tunda, et nagu see energia siin liigub ükskõik, mis teemal sa räägid on ja siis nagu nii-öelda, et see energia läheb liikuma täiega. Ja kui ma vaatangi näiteks sinu rahakanalid ja sul ongi seal see viies energia, eks, mis räägibki sellest, et sa pead teadmisi edasi andma. Mm-hmm. Et see on nii oluline, et sa jagad seda kõike, mida sa ise kasutad praktiliselt oma elus. Sest ilma selleta ei saa. Viies energia ongi see tegelikult nagu see, just kui nagu kõige suurem praktik üldse. Ta võtab teadmise, ta kohe tahab seda enda puhul katsetada, kuidas see töötab. Ja siis ma lähen edasi, ma jagan seda teistega. Ja sa paned ka nagu väga keerulised teadmised. Sa paned need väga lihtsasse keelde. Et see oleks kõik nagu aru saadav. Seda on mulle kusjuures väga palju väeldud. Ja see ongi tegelikult väga suur pluss, et mina ka, ma ei pea siin kasutama mingit nagu mingit termineid. Ma tahan, et see, millest me räägime, oleks lihtne ja aru saadav. Mm-hmm. Et näiteks, et sina saaksid aru, et inimesed, kes pärast seda kuulevad, need ka nagu saaksid sellest aru. Mm. Ja muidugi viies energia loob ka oma traditsioone. Ta armastab. Ta armastab lõua traditsioone. Näiteks mul on viies energia siin keskel ja mina olen märganudki, näiteks iga sünnipäev ma olen pidanud seda kuskil teises riigis. Näiteks see sünnipäev juba teise aastat järjest, mina lähen Naltasse. Nagu kuhu kohta? Naltasse seisvusessiooni. Ah. Et viies energia ongi selline, et ta ühest küljest tahab teadmisi, aga teisest küljest ta loob traditsioone. Mm-hmm. Ja samamoodi, kuna see on sinu rahakanalis, siis
mõtle ka selle peale võib-olla, mis nagu traditsioone võib luua üldse oma rahaga. Ja teadmisi, mida rohkem sa jagad teadmisi teistega, seda parem on ka sinu jaoks. Et need tead, et see rahaga tuleb nagu läbi inimeste, sest tegelikult ju raha tuleb inimeste käest. Jah, jah. Et see töötab nii pidi. Et ja kui ma vaatan sinu ettemääratusi, ma niimoodi väga nobeldalt, kes üks ju praegu läksin. Kui ma vaatan sinu ettemääratusi, siis ongi see 20 energia, kus juures ma ju täheldasin, eks ju, täna on 20. Eks täna on 20. Ja noh, praegu me oleme siin keskuses, mis on kuuendal korrusel, asub kuuendal korrusel. Tänase päeva energia ongi see, tänase päeva energia keskel ongi kuus. Siis ma vaatasin, et nagu okei, okay, nagu kõik siin kip. 20. Energia. See on selline energia, mis räägib mastaapsusest. See räägib sellest, et ma tean, kus ma tulen, ma tean, kes ma olen. Mul on nii palju inimesi minu taga, eks minu suguvõsa, minu perekond. Ja mina olen see, kes justkui nagu võtab selle kõik kokku ja loob sellega midagi väga suurt. Sest 20. Energia ongi. Need on inimesed, kes on väga suure strateegiaga. Need on väga mastaapsed isiksused üldse, kes tulidki siia looma mastaapsed asju. Need inimesed väga armastavad harmoniseerida kõike ja nende energia ongi tegelikult ühest küljest selline nagu väga nagu powerful ja väga tugev, aga teisest küljest ta harmoniseerib, ta tasakaalustab kõike. Ja muidugi siin kohal ka olulised on võtta suhted oma perekonnaga. Ja ma täna vaatasin just stoorisid, kus sa käisid nagu Stockholmi kruisil, eks ja oma ema ja oma õega. Ja see on nii äge võtta, et teil ka on selline nagu ühendus oma vahel. Ja see on justkui nagu võtta sinu ka mingi super jõud tegelikult. Need on su elus olemas. Sest 20. Energia, need on inimesed, kes tavaliselt, mul on lihtsalt vend, kelle on väga tugev 20. Energia, sa helistad talle, ma räägin talle mingit asju, nagu räägin, siis ütleb mulle ühe lause ja kõik läheb paika võtta, kõik loksub paika, sest ta just kui näeb suuremat pilti alati. 20. Alati näeb suuremat pilti, sest ta saabki aru, kus ta tulnud on. Tema sees on kõik need kogemused ja kui ta armastab ja võtab oma vanemate armastuse vastu, siis ta suudab ka väga palju rohkem armastust vastu võtta maailmalt ja ise ka anda palju rohkem maailmale. Ja kui ma vaatan sinu vaidlid ettemääratust, siis on kuues energia, eks? See on armastus. See on armastuse kohta. Armastuse valikute kohta ja see on ilu kohta. Et need valikud, mida me teeme oma elus, see armastus, kas me tõesti armastame ja hoiame ennast, sest kui me teeme seda, siis me oskame ka teisi inimesi hinnata, armastada, väärtustada. No, seda ma tulen küll, mul on nagu, mida aeg edasi ja mida rohkem ma olen nagu endaga kontaktis, seda ma lihtsalt nagu vahepeal tuled pisara, et lihtsalt nagu armastuse pisarad reaalselt voolavad, sest et nagu seda armastust voolab lihtsalt nii palju minust läbi. Sellest nagu universaalset armastust nagu kõige ja kõigi vastu. Ja siis kui ma panen kellelegi oma tähelepanu või mõtlen kellegi peale, siis see nagu see armastuse tulm, mis läheb on ju. Ja siis ongi, et nagu mingi vahet ei ole, kas ma vaatan nagu looduses kedagi või ma jalutan ja ma näen hobuseid ja siis ma nagu ühendun nende hobustega ja siis see nagu see tohutu suur empaatiline armastus nende vastu või ma ei tea, päike või mu koerake või mingid inimesed või mu poeg või mis iganes on ju, et siis see, et seda siuks nagu armastuse energiat, just kui nagu see muudkui nagu tuleb ja vahepeal ma tunnen, et oh my god, ma ei mahu ära selle armastuse sisse. Ei, ma tunnen tegelikult seda, et see armastus on nii suur, et minust jääb väheks, et mina peaks nagu olema nii palju suurem, et see tulv on nagu igal oma väga, see on väga tööle läinud. Just siuke nagu universaalne armastuse energia. Ja kuuenda energia puhul on ka väga olulised vaata need valikud, mida sa teed oma elus, eks ju? Sest tegelikult sa ju see energia toob ka ühest küljest muutusi. Ta ise ka tahab muutusi oma elus.
ja ta toob ka teistele inimestele muutuse. Ja. Ja see on ka muidugi, et sa näed ilu, see on ilu nägemine. Ja need on ka inimesed, kes on sellised väga hea maitsega ja tugevad esteedid, eks ju? Nende jaoks pisid detailid on olulised. Ja muidugi nende kallid on sellised, et kui nad kallistavad, siis sa tunnedki, et põhimõtteliselt ta jagabki sinuga armastust. Ja. Et see on tõesti selline väga-väga mõnus energia. Nii lahedalt see saatuse maatriks ma kogen, et, et ta on nagu, nagu uus süsteem ja samal ajal ta just kui, mis on hea, et ma, mina olen siit saanud nagu uut infot või siis mingisugust mõnusat uut sõnastust või mõnusat uut nagu kuidagi nagu kinnistumist ja samal ajal ta toob mis annab mulle seda nii-öelda usaldusväärsus selle kohta, ongi see, et ma näen, et mingisugused märksõnad või väärtused või minu tugevused või asjad, mida see saatusemaatriks välja toob, et seda just kui toovad välja ka teised süsteemid. Absolutely. Et kui me räägime, et ongi see ilu meel ja kõik see, et noh, ma olen ju kaalude tähtkujus, on, ongi ilu ja harmoonia on kõige olulisem. Samal ajal see detailsus ja esteetilisus minu tõusumärk astroloogias on neitsi, on ju. Ehk siis, et see siuke pedantsus ja täiuslikuse tagajamine nagu neitsi tõusumärkiga väga tugevalt seotud, on ju. Või et, noh, et mingid sellised nagu muud asjad samamoodi, mis ka näiteks maiade astroloogias samamoodi näiteks seal maiade astroloogias tuli väga tugevalt välja see minu seal ma olen 10 pilliroog, ehk siis 10 ühiskond, sotsiaalsus, suured grupid on ju, ja see ah, ehk siis pilliroog, vaimne õpetaja, vaimne liider ja samal ajal nagu sellise taevase ja maise ühendamine, ehk siis pilliroog maiade kalendris on nagu ongi seal kahe vahel, taevase ja maise vahel ja eelkõige just selle tugevusega, et lihtsustatult rääkida väga keerulistel teemadel. See läheb väga praegu kokku. Et ta nagu väga tugevalt, nad nagu toetavad üksteist ja võibolla ongi see manifestorina, see manifestori algatusjõud ja see, see nagu jõudmu sees, see sama üksteist keskel on ju, et ongi, et seda nagu energiat on palju on ju, ja mul võingi algatada mida 10 projekti korraga on ju, et see läheb väga täppi, sest tegelikult 10. Energiaga, eks ju inimest üldse, kes on sündinud oktoobris, neil ongi tegelikult. Nende vägi seistabki selles, et neil on just kui nagu otse ühendus kogu aeg nagu allikaga. Ja see 11. Eks ju, kes tahab kogu aeg nagu noh, kõike luua, vaata, tal on nii palju energiat. See läheb nii hästi kokku sellega, mida sa praegu kirjeldasid, just nagu maiade järgi. Ja noh, kuna minu siis ringkonnas on väga palju neid HD kuninganna siit ja siis igasuguseid kuurusid, kes kogu aeg nagu räägivad mulle ka minust, et sul on see värav, sul on see värav ja mina enda jaoks panen seda kõike kogu aeg nagu numbrite keelda, siis ma saan aru, millest see on. Ja tegelikult nii paljud asjad lähevadki täppi. Ja mis on ka äge see, et näiteks et kõik süsteemid just kui nagu toetavad, et kõik süsteemid ongi instrumentid selleks, et sina avastaksid, et meie avastaksime veel rohkem ise ennast. Sest lõpude lõpuks see ongi kõik meile antud selleks, et me saaksime aru, et okei, kes mina olen siis. Sest vaata, me tuleme suguvõsast, eks ju. Meil on väga palju võibolla seal programme, uskumusi. Meil on, meie hingel on ka eelmiste elude kogemus. Ja mida me teeme nende instrumentidega, me just kui nagu avastame, okei, minu hing tahtis seda kogemust, ma tulen sellest suguvõsast, eks ju, aga kui ma panen need asjad kõrvale, okei, ma hakkan välja kooruma. See on just kui võtta see beebi või see lind, eks ju, kes koorub oma munast välja, kes paneb kõik need asjad kõrvale, ütleb, kuulge, mul on ka tiivad, eks ju, ma saan neid sirutada, ma saan lennata. Et mulle meeldib, kuidas need kõik süsteemid toetavad teine teist ja astroloogia ka. Me just rääkisime oma sõbrannaga ja ma vaatasin oma tulevat aastat, eks ju, saatuse maatriks süsteemi järgi ja tema rääkis mulle astroloogilistest aspektidest üks ühele lihtsalt, siis ma saan aru, et okei, mulle väga meeldib, kuidas see asi töötab.
Jah, sest et siin saabki selles saatuse maatriksis saabki nii vaadata nii-öelda see, mis sa praad mulle siin vaatasid, ta oli nagu minu sünnikaart on ju. Ja. Ja siis samal ajal saab vaadata ka näiteks alanud aastat või ja. Nagu seda aastat, mis käimas on ju. Ja siis see on ka mitte kalendri aasta, vaid see on siis sünnipäevani ju. Mm-hmm. Ja siis ma saan aru, saab vaadata ka sobivust erinevat inimestega on ju. Ja mm-hmm. saab vaadata, kas näiteks... kuidas te oma vahel, mis energia tekib oma vahel, mm-hmm. nagu kahe inimese oma vahel, mis energia tekib, mis on need võib-olla need sellised nagu kohad, kus peab nagu rohkem tähelepanu pöörama, näiteks, et vahel ongi kaks inimest, kes saavad kokku, neil on väga tugev see, tekib ühendus, mingi energia, mis tahabki sellist nagu rõõmu, loomist, eks ju, nagu tähelepanu, sellist justkui nagu vabadust, eks ju, mm-hmm. aga ka koosolu. Ja, aga nad hakkavad klamarduma selle külge, et ei, kuule, aga minu vanemad ju elasid nii, eks ju, kuidas me siin siis teeme yeah. teistmoodi või see on minu jaoks nii uus, et kuidas ma üldse lähen seda nagu üldse proovima või näiteks tekibki selline ühendus, kus inimesed tulidki kokku selleks, et me peame koos kasvama kogu aeg, me peame mm-hmm. koos arenema, sest kui seda ei toimu, siis tekibki stagnatsioon ja üks lihtsalt ütleb, et kuule, ma ei saa rohkem, mm-hmm. siis ma pean edasi liikuma, kui kasvu ei tule, ei toimu yeah. või mõningatel paaridel ongi see väga tugev võibolla see seitsmes energia, eks ju, kus meil peavadki olema, mis on meie ühised sihid, kas mm-hmm. meil on need üldse välja pandud, mida me tahame paarina luua, mida me tahame perena luua, mida me tahame inimestena luua, mis on need põhieesmärgid, kuhu me liigume ja aga no, kuidas me tavaliselt ju tuleme kokku, eks ju, harmoonid mõllevad, kõik on hästi, yeah. aga kui vaadata nagu sügavamale kohe, et okei, okay, mis on meie siid, kuhu me liikume siin, mm. mida me tahame sellest praegu, kas sellest suhtest või sellest kooselust. Et... Ja samas mitte kõikidel ei ole see oluline, on ju? Et mitte yeah. kõik ei... Absoluutselt. Ja et mitte kõik ei pööra sellele tähelepanu või kõik ei väärtusta seda ühtemoodi. Et ma saan ka aru, et kui seal tekivad mingid numbrikombinatsioonid kahe inimese mm-hmm. vahel ja kui seal näiteks on see seitse, ma sain aru, et siis on see nagu eriti oluline. Ja eriti oluline, mm-hmm. muidugi. Ja. Mm-hmm. ja kui näiteks, noh, selle süsteemi järgi on öeldud ka niimoodi, et kui üks inimene ei ela oma numbreid või ta ei ole nendega ühenduses mm-hmm. ja teine inimene justkui nagu elab rohkem oma numbreid või on ühenduses nende energiatega, nad saavad kokku mm-hmm. ja siis ongi see koht, et kas siis see teine annab seda ruumi teisele, et see teine saaks kasvada ja nad nagu koos kasvavad mm-hmm. või siis see teine ei tulegi järgi mm-hmm. ja see on ka okei okay. Et me ei pea mitte kedagi päästma, sest ma usun, et kui inimene on avatud, kui ta on valmis, siis ta ise tuleb, teeb selle sammu ja ise tuleb sinuga kaasa. Ja. Ja. Aga nüüd sa panid siia ette hoopis minu aastakaardi, ma saan aru. Ja, see ongi. Selle aasta see tugev energia, mis on seal sees, ongi see 9. Ja need on inimesed, kes avastavad oma sügavust, avastavad oma tarkust ja selle aastal on ka see võimekus ümber kirjutada kõik need stsenaariumid, mis ei sobi, vaadata kõik eluaspektid üle. Ehk siis nagu ümber kirjutamise aasta, uue algusaasta? Põhimõtteliselt, jah. Okei, okay, uue algusaasta. Okei. Okay. Täielikult. Mm-hmm. Ja... 9. energia räägib ka sellest, et see on ka see koht, kus ma rohkem võib-olla väärtustan seda aega ise endaga, eks ju nagu sa olidki seal Sokotra saarel üksinda mm-hmm. endaga, sa said olla looduses, mediteerida, nagu veel rohkem ühenduda selle energiaga, mis sinu sees voolab. Mm-hmm. Ja teisest küljest see on see aasta ka, et kus ma tulen veel rohkem nähtavale, sest mul on mida anda. Mul on mida pakkuda, mul on neid teadmisi. Ja see energia räägib ka sellest, et see inimene on tulnud siia hingesid tervendama. Mm. Et juba okay. sinu väljas olemises mm-hmm. juba toimub mingi tervendamine. Mm. Ja see on kui sellest nii huvitav olnud, ma pärast sinuga siis seal oktoobri lõppu või oktoobri, anyway, oktoobrist
seanssi, ma olen hakanud seda nagu nägema hoopis teistmoodi, seda ju see sama sõnastus, mis ütlesid, et minu energias olemine või minu energia, ehk siis, et kui mul varasemalt oli hästi tugevalt see uskumus, et selleks, ma ei tea, et olla väärtuslik, ma pean tegema midagi või ma pean nagu no ja tegema midagi ja või nagu panustama või pingutama ja aga et see sinu sõnastus et juba see minu energias olemine või see juba see ühis väljas olemine et juba see on väärtuslik ehk see, et ma justkui nagu ei pea ekstra midagi tegema vaid lihtsalt see minu energia väli juba hakkab toimetama ja et see on hästi uus mõte mulle mida ma olen siin nii-öelda lubanud vastu võtta endal siin nüüd paari kuuga nii ongi sest sa teed endaga pidevalt tööd. Sa ju kogu aeg teed tööd oma energiaga. Ja see, mida sa teed, eks ju, võibolla me ei näe seda ju kuskil kuidagi nagu mateeres, eks ju, see nagu me ju ei näe sind nagu, ma ei tea, võibolla, ma ei tea, teises kehas, eks ju, see ei väljendu nii. Aga tegelikult muutus ju toimub, eks ju, silmad rohkem säravad, võibolla, ma ei tea, kõik särab, eks ju. Ja kui mina istun isegi siin, mul kogu aeg käivad külmavärinad, sest ma saan aru, kuidas su energia toimetab. Mis toimub minu sees ka, vaata, kui ma olen sinu väljas. Ja see ongi äge, sest mida rohkem me tegelikult teeme endaga tööd, seda paremat tulemused meie füüsilised, meie materiaalses maailmas on. No see on jälle puhas füüsika, on ju? Jaa, puhas füüsika, muidugi. Kõik läheb sinna, ühes sauku. Ja kui ma vaatan see aasta, noh, neid seda talentide osa, eks ju, siis see energia, mis tuli sinu kõri peale, ühesõnaga, Eesti rahvas, kui päikest ei ole, pange Dali podcastid lihtsalt nagu tööle, siis saate oma päikse laksu kätte. Sest ongi see päikse energia tegelikult seal. 19. Ongi päike. Ta räägib rõõmust. Ta räägib sellest, et suurest südamest, et mul on mida anda. Ma tahan teha suuri asju. Ma tahan muuta. Need on inimesed, kes tegelevad hea tegevusega. Nende jaoks on see panustamine ühiskonna, see on väga oluline. Väga vajalik, väga oluline. See väkkis. Mul hakkab just üks uus projekt, kus ma tahan hakata käima. Siuke projekt nagu koolid õnnelikuks. Ehk siis ongi tasuta hea tegevuslik projekt, kus ma hakkan käima Eesti koolides tasuta rääkimas abiturientidele õnnelikuse teadusest. Ja see on nagu ainult nagu mul tuli hästi kindel nagu teadmine, et ma tahan seda teha just sellepärast, et see on nagu hea tegevuslik ühiskonda panustamine. Huvitav. Ikka väga hästi. Kui ma tulen su baaskaardi juurde, eks ju, seal on võtta ka see 19. See samamoodi, eks ju, see hea tegevus. Ja see tuleb sinust nii kui nii välja. Sul on see tõmmevata teha, anda, luua muutust. 19. Energiaga inimest on üldse sellised, kes on, neil on nii suur süda. Tahavad nii palju anda, tahavad muuta, nad tahavad panustada ja nad ongi need, kes oskavad toetada, kes oskavad leida neid sõnu. Mu isa, kellel oli eile sünnipäev, oli sündinud 19. Elagu Kalina isa! Ja ta on muidugi kohaks surnud, aga... Aga ikkagi elagu su isa! Ja ta oli sündinud 19. Ja ma saan aru, kui palju tegelikult ta mulle andis. Isegi kui ta lahkus väga varakult minu elust, kui palju ta mulle andis. Minu vana isa, eks ju, samamoodi sündinud 19. oktoober. Ja inimesed, kellel on 19. energiakaardis, nad annavad kogu aeg. Nad isegi ei saa aru, kui palju nad annavad. Ja nende jaoks ongi loogiline, et nad tahavad anda. Nad loovad projekte, nad säravad. Need on ka väga säravad liigud. Ma arvan, et see on nii nagu suure väärtusega ongi näha seda
iseenda kaarti, seda sõnastus, seda, et okei, mis selle süsteemi järgi minu tugevused on, minu nõrkused on, minu väljakutsekohad on, milline aasta mul praegult käimas on. No, et see minu mõelest ongi nagu me siin juba oleme aru saanud, et ma ei teadnud, et mul on mingisugune õnnelik ühiskondlik tegevus siin plaanis. No, aga see tuli minu seest impulsina. Ma järgisin seda ja nüüd tuleb välja mingi hei, see on ainult loogiline. No. Ehk et me saame, et kuidas mina nagu kogen on see, et ma saan tihtipeale nagu kinnitust, et kui ma ka kuulan üle, mida ma olen mitu korda teinud, et kui ma kuulan üle seda meie vestlust, on, ja, et siis ma nagu saan mingit kinnitust või vahepeal nagu mõistus, kui läheb errorisse, et ma ei tea, kuhu suunas, mis, kus, mida. On, ja, siis, nagu, ja siis see süsteem annab nagu mingisuguse nagu see pidepunkti tagasi või nagu mingid sambad, millest ma saan kinni hoida, kui läheb liiga turbulentseks või kuidagi see, ma ei tea, torm läheb liiga suureks, siis ma väga kuskilt kinni hoida selleks, et nagu hoida oma keset või hoida seda nii-öelda sihti silmes. Ja, et see on nagu ilus on teada seda. Aga mida teha sellega, et no, mind ennast nagu paelub see koht, et nagu ilus on kuulata kõiki neid häid jutte enda kohta ainu ja kõike seda, aga et kui seal on ka mingisugused, et seal on tõenäoliselt ju see teine pool ka ainu, et need mingid väljakutsekohad või need nii-öelda, ma ei tea, kas varjukohad või kõik see. Varjukohad, kuidas neid tervendada, kuidas seda süsteemi siis nüüd panna tööle niimoodi, et ma need varjukohad saaksin ära laustada, et ma saaks veel tugevamalt ja veel väekamalt siis, nagu sinu sõnastus on, oma numbrite järgi elada. Kui ma ise käisin esimest korda konsultatsioonis, see oli 2 aastat tagasi, ma sain oma esimese saatuse matriksi konsultatsiooni ja peale seda moodustasin, nüüd ma hakkan seda tegema. Mulle anti põhimõtteliselt noh, okei, okay, siin on see pluss, eks ju, tee seda, siin on see miinus, väldi seda. Ma otsustasin, et okei, okay, ma uurin seda, kuidas see asi töötab. Mina õppisin seda 3 erineva õpetaja juures. Esimese õpetaja juures ma sain psühholoogilise tausta, teise õpetaja juures ma sain struktuurse tausta ja 3. õpetaja juures ma sain siis nagu kõik need kokku panna ja sain selle energeetilise tausta ka nagu juurde. Ma praegu ise ka lähen õppima ühte väga ägedat asja nagu metameetod, mis tegelikult lahustab neid programme ja mis ma plaanin ka tulevikus, et juba kohe konsultatsiooni käigus ma tahaks, et me hakkaks nagu lahustama neid programme või neid varjukohasid, sest muidugi ma väga paljudele ju räägin, et noh, ma näen, et sul on väga tugevalt näiteks isa teema või ema teema, et palun tegele sellega. Väga paljudega meil ongi läinud niimoodi, et me teeme väga sügavaid töid, et me tegelikult põhimõtteliselt paneme nagu pausi peale ja meil toimubki teraapia, sest ma saan aru, et noh, me edasi siit ei liigu, sest nagu baas peab olema täidetud. Ma tahangi seda süsteemi omalt poolt nagu arendada veel sellega, et toimubki niimoodi, et me saame mingid uskumusi, mingid programme juba ära puhastada konsultatsiooni käigus. Aga muidu see süsteem iseenesest lihtsalt räägib sulle, jaa, need on tugevused, need on nõrkused ja kui sa tunned, et sa ise nagu ei saa oma nõrkusega hakkama, siis palun mine psühhoterapeuti juurde või noh, tegele, leia endale see inimene, kes suudab siin täidata. Ja siis ma mäletan, et sa mulle ütlesid, et mul on vaja seal raha kanalis, et tegeleda hea tegevusega. Ja siis oli see, et okei, et peab olema nagu iga kuine hea tegevus, et siis, et kui ma midagi teen, et siis ma saan sellega selle numbri asja nagu ära. No võt, nüüd ma olen iga kuine soeslaste küla siis see toetaja. Jaa, muidugi ka. Noh, ma saan öelda, eks ju, et näiteks mingite numbrite abil, et kohas ma saan öelda, et palun tee seda, eks ju. Ja see on lihtne, inimene saab sellega hakkama. Aga kui ma näiteks sina elad oma 10. energiat väga hästi, sa tunnetad seda, sa oled sellega pidevas ühenduses, eks ju, ma tajun seda. Aga näiteks, kui inimene on harjunud vaata, et töö peab olema raske, et mis mõttes ma pean tegema füüsilist tööd, raha ei tule kergelt, kui seal on väga palju uskumusi, siis ma võin ju talle rääkida, aga tema vaatab mulle otsa niimoodi, kuule, kas sa räägid ikka minust või? Et no, ja siis ma saangi aru, et mul peab olema ka veel mitu instrumenti kaasas põhimõtteliselt selleks, et me saaksime kohe ka mingid asju sealt nagu ära puhastada.
Ah, nii põnev, nii põnev, nii põnev. Ja siis saaks vaadata ju sellega, saab vaadata nii-öelda näiteks mingi lastega suhteid ja kõike seda. Ja. Kui täpne see on selles mõttes, et tegelikult täpselt samasuguse kaardi võiks ju võtta inimene ette, kes on sündinud samamoodi, täpselt samal päeval, aastal, mis mina, et kui human design näiteks räägib, et kui mõned süsteemid tahavad ka kellaaega ja asukohta, mõned süsteemid ütlevadki ainult nii-öelda sünni kuupäev on ju, et siis tegelikult maailmas ma kujutanud on sadu täpselt minu sama disainiga inimesi on ju. Ja, aga kõik ei ole sina ju, eks ju. Esimene aspekt ja kõik tegelikult kogu aeg küsivad seda, et okei, me sündisime ju samal kuupäeval, aga me oleme nii erinevad. Esiteks, teil on erinevad suguvõsad, teil on erinev taust ja teiseks, iga energia vestluse käigus ka ma ju tajun seda, sest igal energial on ka nagu mingid nagu aspektid, mis on nagu tugevamalt esile toodud ja teised on võib-olla kuskil varjus ja need ei pea olema kindlasti mingid negatiivsed omadused, eks ju? Aga lihtsalt, et inimene isegi ei mõtle selle peale nii. Ja või siis, et on mingisugused et mingid numbrid nagu on erineval moel avaldunud, on ju. Ja, absoluutselt. Ja noh, näiteks selle süsteemi järgi nullist kuni 20. eluaastani meil on ainult oma vanemate kogemus. Põhimõtteliselt me elame tegelikult seda, mida meie vanemad näitavad meile ette. Ja 20. kuni 30. eluaastani me siis hakkame nagu aru saama, aga mis moodi mina tahan? Ja muidugi siin on ka vaata ju energiat, mis tulevad aastate järgi niimoodi sisse. Ja see energia, mis tuleb aastate järgi sisse, see ka tegelikult annab sulle ka veel mingi lisa sellise nagu aktivatsiooni nupu just kui nagu siis juurde. Selleks, et no võib-olla see aasta vaatame, mis on nagu, mis on karma, eks ju, kuidas töötavad need põhjustaga järgseosid. Näiteks see aasta ka ju 2024. Kas te olete ka võib-olla täheldanud seda, et kui ma mõtlen halvasti kellestki, siis tegelikult ma saan sellega kohe ise pihta, sest see töötab niimoodi hetkega. Ja muidugi see on tohutu potentsiaali aasta ühest küljest. Et kui me oleme valmis, siis me saame liikuda väga kiiresti, aga kui me oleme ausad enda vastu ja ka teiste vastu ja kuhu me suuname kogu aeg oma energiat, tegelikult see sama näiteks, mida sa oma Instagrami kontos ka ju kogu aeg nagu välja tood, on see, et kus on teie tähelepanu? Jah. Oh, nii põnev. Ja kuidas sa üldse sattusid selle peale? See oli vist 2021 aasta äkki. Ma kuulasin, ma sattusin Instagrami kontole juhuslikult. Ma jälgin seal ühte psühhoterapeuti, kes mulle väga meeldub. Ja tema hakkas tegema just laivis, hakkas tegema seda lugemist oma vennele. Siis ma istun ja ma saan aru, et mis see on. Et see, mida ta rääkis, kuidas ta rääkis, ma sain aru, et see on midagi täiesti uut. Sellist asja on pole varem kuulnud. Siin ei ole mingit Veenust, eks ju, siin ei ole Marsi, siin ei ole mingit nagu neid väravaid, eks ju, siin on mingit teised aspektid. Siis ma hakkasin uurima. Siis ma põhimõtteliselt, siis see oli 2021 äkki lõpp ja siis 2022 aasta alguses ma juba sain endale konsultatsiooni. Ma sain endale siis isikliku konsultatsiooni, mis kestis tegelikult ainult pool tundi. Ja seal mul öeldi nagu, mul räägiti minu sabast, eks ju, mul räägiti natuke minu keskusest ja räägiti minu suhete ja rahakanalist. Ma nagu võtsin vastu, ma lähen seda õppima. Ja ma põhimõtteliselt kohe nagu läksingi seda õppima. Ja siis esimeses koolis oligi see põhiaksent oligi, me räägime need sabaosaad üle, eks ju, me räägime selle keskuse, me räägime rahakanali, me räägime suhete kanalist. Aga et kui inimesel nad arvasid niimoodi, et
tegelikult see on just kui see baas, eks ju, kui see ei ole täidetud, siis edasi ei liigu. Aga ajad on muutunud. Ajad on nii palju muutunud, sest see süsteem oli loodud ju aastal 2006. Praegu on aasta 2024. Yeah. Ja näiteks väga paljudel ongi see talentide osa täiega on aktiveeritud, kõik töötab ja baas on ka täidetud. Et miks ma peakski nagu rääkima inimesele ainult baasist või nendest asjadest, mida te just kui nagu peate täitma või kuhu see põhi nagu rõhk peab suunatud olema, kui tegelikult ma näen, et noh, et tal nagu kõik aspektid töötavad. Ja seega noh, sellepärast ma õppisingi seda kolmes erinevas kohas, eks ju. Ma tahtsingi seda tervikud enda jaoks kätte saada. Et see oleks terviklik minu jaoks. Sest kui mina elan seda, mina saan oma kaardist aru ja kui ma kogen neid numbreid, neid sagedusi, siis ma saan ka teistele lihtsas keeles neid edasi anda. Ja mul on tunne, et see saatusomaateks on Eestis nii uus ja nii ainulaadne, et ega keegi vist aga ei tea sellest midagi. Ja? Veel nagu ma tean, et minu seltskonnas, kes mind seal Instagramis jälgivad ja seda laivi nägid, on ju. Et siis on küll nagu, et meil on nagu, ma olen vist üks sõbranna, kes nagu ei ole käinud su juures. Siis võimingi, meil kõik üle nagu, kuidas, nagu miks sa ei ole käinud, et me oleme kõik Aliina juures käinud, et kõik oleme nagu teinud need, noh, nagu lugemised läbi asjad ainu ja nagu nii paljudel on ikkagi tulnud sellist, pärast selle kaardi lugemist nagu ongi siuksid aktivatsioone, et ongi, et okei, okay, et midagi läks täiega töösse lihtsalt pelgalt sellest, et vaadata ka sinu kotsa sellele süsteemile, mis on väga huvitav, mis on väga huvitav. Aga et ma ei tea kedagi teist, kes teeks seda või et väga ei, see on alles tundub nii uus, oled ise selles uus ja see on alles Eesti ühiskonnas uus see saatusomaatriks. Eesti ühiskonnas on see kindlasti uus asi. Ma tean võibolla neid praktikuid, kes teevad seda vene keeles, eks ju siin Eestis, aga eesti keeles ma ei tea kedagi. Minu võibolla see põhipoint ongi just kui nagu tuua seda nagu Eesti rahvale nii-öelda, selleks, et kõik saaksidki nagu näha oma tugevusi, oma potentsiaale. Ja ma saan rääkida nendest nõrkudest ja nendest nõrkustest. Ma isegi ei taha seda sõna välja hääldada, sest kus on tähelepanu, seal on ka energia. Okei, ma tean oma varjukohti, ma tegelen nendega nii kui nii, aga ma pean ka teadma, mis on see potentsiaal, mis on see minu võimekus, kuhu ma saan sellega liikuda. Mulle ka väga meeldib, et praegusel ajal võibolla kõik peaga, väga paljud juba tegelevad ise endaga, eks ju. Inimesed on teadlikumad, me kõik liigume sinna suunas ja et mulle meeldis ka, et sa nagu tõid ka selle võibolla aspekti välja, et see just kui nagu annabki sulle sellise just kui nagu need kaks sammast, eks ju, millest sa hoiad kinni, eks ju, mingi tugipunkt, mis tegelikult aitab sulle veel rohkem avastada ennast. Jah. Yeah. Nii tore, nii tore. Mis see 18 selle aasta mul siis see... 18 see aasta räägib sul sellest, et esiteks, see on väga tugev fantaasiamaailm. See räägib sellest, et võtta vastu oma maagiline osa. See räägib sellest, et panna kõik hirmud kõrvale. See räägib kuuga ühendusest, et jälgida neid kuutsükleid, neid faase, kuidas kuu minu jaoks töötab. See räägib väga suurest empaatiavõimekusest. 18 on üldse selline number, kes tegelikult lihtsalt tajub teist inimest lihtsalt nagu kogu oma kehaga justkui. See on täiega mul avanend. Nagu üldse, et kui ma panen ongi, ma olen teinud erinevad praktikaid ja ütleme ka näiteks ka retriitidel või mingitel üritustel on ju, kus mul on inimesed minu kohes ruumis ja ma täiega tunnen, et ma vaatan kedagi, kui ma panen tähelepanu talle, nagu, siis ma nagu tunnen teda. Siis ma panen järgmisele inimesele oma tähelepanu ja ma tunnen teda. Ja see on täiega nüüd tulnud. Ja see on väga tugev energia. Ja 18. energia on ka selline natuke müstiline. Ta on sellist nagu
nagu magnetismi täis, selles mõttes, et need ongi sellised väga suure magnetjõuga üldse naised, eriti need, kellel on see kuskil seksuaalsuses veel, sest... mul on see, no siin on mul seksuaalsuses 9. Jah, sul on see 9. Ja see mis see siis on, mingi struktuuride ülesehitamine ja mingi? Ei, see on lihtsalt, et sa avastadki enda seksuaalsust ja enda sügavust veel rohkem see aasta. Okay. Et sinu jaoks see avaneb võibolla nagu teistmoodi. Aga kuna see 18 on siin, eks ju, mm-hmm. siis see räägibki sellest, et võibolla mingi nagu näha sellist nagu müstikat, mis toimub minu ümber, kuidas ma ise loon seda. Ja 18. jaoks on muidugi kõige olulisem nagu number üks asi, mida ma tavaliselt räägin, et palun jälgige oma mõtteid. Mm. Sest kui te mõtlete midagi seal nagu korra halvasti või te kordate midagi, siis ärge imestage, kuidas see kohe manifesteerub teie ellu. Mm. See on väga oluline, just nagu jälgida seda kõike. Tegelikult kõik eks ju peaksid jälgima mõtteid. Aga kellel on see 18. väga tugevalt välja toodud, siis kindlasti nagu ekstra tähelepanu selle peale. Yeah. Eks siis, et ma saan aru, et minu käesolev aasta, mis mul 1. oktoobril algas, ongi siis ongi väga tugevad mõtteid jälgima, ühiskondlik ja rõõmu asi on väga tugevalt endiselt üleval. Mm-hmm. Enda sisemine maailm ja tarkus. Enda sisemine maailm, mida peaks jagama. Üles ehitamine, korrastamine, struktuuride loomine on ju. Värske algus siis kõigele. See on nii tore idee, et sellel aastal saab kõik nagu ümber kirjutada või üle kirjutada. Mulle meeldib see. Ja noh. Vaata, kuna sa oled sündinud oktoobris ja see nagu puudutab ka kõiki teisi inimesi, kes on sündinud kas 10. leksju või on sündinud oktoobris, mm-hmm. aga kuna see on sul talentide osas ka, et siis sa pead aru saama, et põhimõtteliselt iga hetk sa võid valida uut reaalsus endale. Mm. Ja sa samamoodi ka oma sõpru sa tegelikult viid kogu aeg üle, kui nad on nõus nagu sinuga kaasa minema. Yeah. Et see on väga nagu suure sellise... avardumisjõuga number. Ja ma saan aru, et see üks on seal nagu sama, mis mul selles baaskaardis oli. Kas see on alati sama või muidugi, siis see? Muidugi. See on okay. Vaata, sest üks on tegelikult ju sinu sünnipäev. Okei, okay, siis see, need jäävad nagu samaks olenemata aastaga, sest need vaata muutusid. Ja need muutuvad. Okei, okay. Aga mis see 7 siin tähendab? 7 tähendab see, et see aasta tuleb palju liikumist, palju reisimist. Et praegu on meil veebruari keskpaik, ma olen juba 4. riigis käinud. Jah. See räägib ka sellest, et kindlasti luua see aasta ka oma meeskond, kes toetab sind. Kellele sa paned need eesmärgid ka nagu paika. Ja kindlasti, et sul on võibolla need eesmärgid ka endal kogu aeg silmade ees. Mm-hmm. Et mida sa tahad. Kus sa tahad, kellega sa tahad, mis moodi sa tahad. Mm-hmm. Ja kui sul enda jaoks need on tõesti nagu silmade ees kogu aeg, siis need inimesed, kes on nii-öelda sinu meeskond, kas meeskond või siis nagu pere või lihtsalt lähedased, nad saavad aru, et okei, Talil on see nagu eesmärk paigast, me liigume mm-hmm. sinna. Mm-hmm. Just kui on ka kõik selleks sul antud, et nad toetaksid sind. 7. energia räägib ka sellest, et ma veel rohkem avaldan oma tundeid. Ma räägin nendest. Ma palun abi. Ma küsin abi. Ma näitan ka oma haavatust. Haavatavust. Mm-hmm. Haavatavust, jah. Ja selleks, et sest kui me näitame kõiki neid tundeid, kui me oleme ehedad, siis tegelikult me saame ka väästada oma meeskonda või väästada oma inimesi, mm-hmm. Hoida nende jaoks ruumi, olla nende jaoks kohal, eks ju see kohalolu. See on see nagu see number üks asi, aga väga palju liikumist, nagu reisid, suured sihid, saavutad ühe, paned juba teise paika. Ei ole niimoodi, okei, ma saavutasin selle, nüüd ma lihtsalt nagu chillin diivani peal. Ei, mm-hmm. mitte 7. energiaga. See tahab kogu aeg liikumist, see tahab kogu aeg tegutsemist. Mm-hmm. See on lihtsalt selline, et kuulge, hallo, okei, kaks projekti, veel, pange mulle uued projektid siia vaikka. Kõlab nagu tuleb tempoga saasta. Ja ühest küljest on selline, ongi selline sügavus, eks ju, nagu just kui nagu stsenaariumite üle kirjutamine, enda sisemaailma avastamine, enda kosmose avastamine ja teisest küljest
kui ma olen iseendaga ühenduses, suuremas ühenduses, ma ei kuskui nagu avan ennast ja panen selle kõik liikumisse. Ma lugesin, et lugesin peale, et endale siin kokku kirjelda, et ongi, et mul oli 1. oktoobril sünnipäev, mis tähendab seda, et mul on, on ju oktoober, november, detsember, jaanuar, veebruar, 5 kuud olen seda, poole aastat on minu siis see kaart kestnud praegu, selle poole aast, viie kuu jooksul ma olen 7 korda käinud reisil, mis tähendab samas nii palju olnud kogu aeg liikumises. Jaa. Mulle väga meeldib seda, vai, jätkame, jätkame. Ja tegelikult ongi, et esimese 6 kuuga meil võib olla nagu sünnivad need uued ideed, me teeme mingid korrektuure oma elus, meil tekivad need uued mõtted, uued projektid, nagu impulsid ja siis järgmised 6 kuud me hakkame veel rohkem seda kõike teostama. Meil just kui nagu tuleb see nagu power sisse, et okei, nüüd, no nüüd me läheme teiega, teeme ära. Et ja, et väga tore, et kõikidel, kes on sündinud 7. eks ju, või on sündinud juulikuus, ma siiralt soovitan, või on see 7. energia keskel, palun pange oma, tehke endale vision boardid. Minge manifesteerimiskursusele, pange oma eesmärgid kirja, tehke tööd sellega ja mida rohkem liikumist ka, kas jalutamist või jalgratega sõitmist või autoga, ei ole vahet või reisimist, aga seda peab olema kindlasti väga palju. See väga aitab ja see maandab ka. Aga mul on ka liikumist füüsiliselt olnud väga palju. Ma ei tea, keskmine sammude arv päevas on mingi 15 000. Täna muidugi mitte, täna ma siin istun. Aga muidu on nagu, ma pole aastat vist nagu ka füüsiliselt nagu trenni või üldse nagu liikumist sammude mõttes nii aktiivnalt kui nüüd viimast pool aastat. Ilus. Igal juhul. Mega. Nii lahe, et sa nagu äge, et sa leidsid selle saatuse matriksi ja äge, et sa tundsid seda sellest nagu ära tundmist ja et sa usaldsid seda, et sa läksid nagu õppima seda ja nüüd, et sa seda jagad inimestele ja ma olen väga tänulik, et meie teed ristusid ja et meie nagu oleme nagu, meie energiad on nagu ühendunud ja et kõik see, mida mina olen kogenud enda energiate muutustes läbi selle kaardi lugemise ja läbi selle nii-öelda nii siis selle sünnikaardi lugemine kui ka siis selle aastakaardi lugemine ja igal see on toonud mulle ja minu lähiringkonnale väga palju väärtust loonud. Nii et kõik, kes te kuulate või vaatate seda saadet siin praegu, siis ma väga soovitan Kalina juurde minna konsultatsiooni ja vaadata siis natukene oma energiat samamoodi lähemalt ja ongi ennast ja oma kaaslast või ennast oma lapsi või ennast ja oma tiimi näiteks või ja noh, rääkimata siis seda sinu enda sünnikaarti ja siis ka seda aastat, mis sul siis käsil on, ju. Nii et väga huvitav ja ma väga soovitan. Nii et aitäh Kalina kõige eest, mis sa oled teinud. Aitäh. Ja aitäh, et sa siia saatesse mulle tulid ja seda asja siis ka teistele jagasid ja ma väga kujutan, et kui ma vähemalt väga loodan, et see oli väga inspireeriv ja tekitas väga palju uudisimu. Nii et täiega kuidas saab siit veel paremaks minna. Paremaks minna. Ja. Aitäh sulle. Aitäh sulle, et sa kussasid. Ja aitäh ka kõikidele kuulajatele, vaatajatele ning kohtumiseni järgmises saates.